Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mudalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Amenewa ndi mawu amene anyamula uthenga wa tsiku la lero lachinayi pa 10 July chaka cha 2025. Ndi lachinayi la mulungu wa 14 pa chaka, ndipo mawu athu oyamba uchoka m'buku la Genesis mutu wa 44 ndima 18 kulekeza 21 kudzawerenga 23 komanso 29 ndi mutu wa 45 ndima 1 kulekeza 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Steve Mike Kayenda kuchokera ku Holy Ghost Parish Ndilande mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ya tsiku la lero Salimo namba 105 ikuti musayiwale ntchito zodabwitsa zimene Chauta adazichita. Chauta adatichitira zambiri, tisamayiwale. Ndipo mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera mutu wa 10 ndime ya 7 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tikhale limodzi abale. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Pamenepo Yuda adasendera kwa Yosefe nati, pepani Bwana, loleni ine mtumiki wanu kuti ndilankhule nanu. Musati mukwiye nane Bwana, inu muli ngati Farao yemwe. Bwana, paja mudatifunsa kuti, kodi muli naye bambo wanu kapena m'bale wanu? Ndipo ife tidakuyankhani kuti, tili naye bambo wathu wokalamba ndi m'bale wathu wina wamng'ono amene adabadwa bambo wathuyo atakalamba kale. Mkulu wake wa mnyamata ameneyo adamwalira kale. Choncho m'mimba mwa mayi wake yekhayu ndiye amene ali moyo, ndipo bambo wake amamkonda kwa basi. Bwana, paja inu mudatiuza kuti mudzabwere naye kuti ndidzamuone. Tsono paja mudanena kuti simudzatilola kufikanso pamaso panu tikadzapanda kubwera naye mng'ono wathuyo. Tidabwerera kwathu kwa bambo wathu mtumiki wanu, tidamuuza mawu anu onse aja. Iye atatiuza kuti, bwererani mukatigulireko chakudya pang'ono. Ife tidamuuza bambo wathu kuti, sitingathe kupita popeza kuti munthu uja sakatilola kufika pamaso pake tikapanda kupita ndi mng'ono wathuyu. Koma bambo wathu adati, mukudziwa kuti mkazi wanga adandibalira ana awiri. Wina mwa iwowo adandisiya kale, ndiye kuti adajiwa ndi zirombo, chifukwa sindidamuonenso. Tsopano mukanditengeranso uyu nakaphedwa, ndiye kuti ine ndidzafa ndi chisoni. Pamenepo Yosefe sadathenso kudzigwira pamaso pa onse ontumikira aja. Adanena mokweza mawu kuti, onse atuluke muno. Motero panalibe ndi mmodzi yemwe wotsalira pamene Yosefe ankadziwulula kwa abale ake aja. Adalira momveka kotero kuti Aigupto adamva ndithu. Ndipo mbiri ya zimenezo idakafika mpaka kwa mfumu. Yosefe adauza abale ake kuti, ine ndine Yosefe, kodi bambo wanga akali moyo? Koma abale akewo adadzazidwa ndi mantha,
kotero kuti sadathenso nkumuyankha komwe. Tsono Yosefe adawawuza kuti, chonde senderani pafupi. Onse adabwera pafupi. Yosefe adati, ine ndine m'bale wanu uja Yosefe, amene mudamgulitsa ku Igupto. Koma tsopano musataye mtima kapena kuvutika, popeza kuti Mulungu mwini wake ndiye amene adanditumiziratu kuno, kuti motero apulumutse moyo wanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati kwa ophunzira ake, pitani muzikalalika kuti Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake tsopano. Muzikachiritsa odwala, muzikaukitsa akufa, muzikachotsa khate, muzikatulutsa mizimu yoyipa. Mwalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Musatenge ndalama, nzikwama, kaya za golide, kaya za silva, kaya za kopala. Musatenge thumba la paulendo, kapena mikanjo iwiri, kapena nsapato, kapena ndodo. Paja wantchito ngoyenera kulandira zosoweka zake. Pamene mwalowa mu mzinda kapena m'mudzi uliwonse, mufunsitse za munthu ofunadi kukulandirani. Mukakhale ku nyumba kwake mpaka nthawi yokoma. Polowa mnyumba muzikanena kuti mtendere ukhale ndinu. Tsono ngati mnyumbamo akulandiranidi, mtendere wanuwo ukhala ndi anthuwo. Koma ngati anthu a nyumbamo akana kukulandirani, mtendere wanuwo ubwerera kwa inu. Munthu aliyense akakana kukulandirani kapena kumvera mawu anu, musase fumbi la kumapazi anu potuluka mnyumbamo kapena m'mudzimo. Ndithu ndikunenetsa kuti tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga mudzi wa Sodomu ndi Gomora, koma osati polanga mudzi umenewo. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, monga ndimanenera dzulo, zaka 9 zapitazo pa 9 July 2016 ndi tsiku langa lokondwerera, lonyaditsa, losayiwalika, chifukwa ndi tsiku limene dalandira nsembe. Mwa zina zimene ndimakumbukira, kutchulidwa koyamba kuti bambo, father, matha kucheuka kumaona kuti akunena ndani, ali kunena iwe ndithu. Zinanso ndi mphatso zambiri zimene dalandira. Mphatso zina dayiwala. Mwapali mphatso imodzi imene mpaka pano ndimakumbukira, ili m'Baibulo mwanga. Amayi ena, ngakhale sindinapemphe ndatchula dzina, amayi Mangani, adandipatsa ka placard, adalembapo mawu amenewa: mwalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Ndi kulingalirabe, ndimalingalirabe tsiku ndi tsiku, chaka ndi chaka mawu amenewa. Adaganiza bwanji amayi amenewa? Of all the gifts, mwalandira mwaulere, adakakongoletsa, kaperekeni mwaulere. Lero ndikudzifunsanso, kodi ndi chani chimene ndili nacho chimene sindinachite kulandira? Ndikukhulupirira kuti pamene ndikudzifunsa, inunso muzidzifunsa. What is it that you have that you haven't received? 1 Korinto 4:7. Ndi chani chimene muli nacho chimene munganene kuti simunachite kuchilandira? Tsono ngati munachita kuchilandira, mmanyadiranji, mmasimbwiranji, mmayerekedweranji? Everything that we have tidachita kuzipeza, tidachita kupatsidwa, tidachita kulandira. Ngakhale dzina lanulo mudachita kulandira. Simunabadwe nkudzipatsa dzina kuti ndikhala chikutumbwi ayi. Mudachita kupatsidwa kuti inu ndinu achikutumbwi, inu ndinu amderanji, inu ndinu azeru zatha, inu ndinu azagwa zatha, inu ndinu achapasi. Zonsezo nzochita kulandira. Mwina chokhacho chimene sindachite kulandira ndi tchimo tu basi. Tchimo aliyense amakhala ndilake. Kupatula lija tidafafaniza pa ubatizo la makolo athu la Adamu ndi Eva. Koma the rest, they are ours. Everything that we have belongs to God. The only thing that I can clearly say is mine ndi machimo anga. Zonadi, tidalandira mwaulere, tizipereka mwaulere.
Izi ndi zimene Ambuye Yesu akutsindika mu uthenga wathu wa tsiku la lero. Koma tsoka la ambiri mwa ife zimene tidalandira mwaulerezo timazitchubulira, timazipangira matama. Tikumbukire tidalandira mwaulere, tizipereka mwaulere. Kenaka Ambuye Yesu sakungoyimira kuwakumbutsa pa zimene adalandirayi, akuwapanga uwoni pa zinthu zimene akuyembekeza mu utumiki wawo. So Jesus is warning them what they must expect. Akukamba zinthu ziwiri zimene ayembekeze. Choyamba ayembekezere appreciation, chachiwiri ayembekeze rejection. Izi ndi warning kwa ife tonse, makamakaso ife atumiki ndi adindo, kuti pamene tikukhala tikutumikira anzathu, tikutsogolera anzathu, zinthu ziwiri zimenezi zilipo pakati pathu: kuyamikiridwa kapena kunyogodoledwa ndi ukanidwa. People welcome you. People welcome your ideas. Anthu adzamvetsera ndithu mawu anu. Anthu amamvetsera mawu athu. Anthu amatifunira zabwino. Anthu amapanga appreciate ma efforts athu. Anthu amatipanga support mnjira zosiyana-siyana. Ine ngati wansembe, zaka zimene ndakhala mu nsembe ndine mboni ya zimenezo. Ena amangokuwuza kuti Father, mupite pakuti pa filling station, ndasiya mafuta pamene paja mukapezapo 50 liters. Iwe nkumati, oh, mwalandira mwaulere. Zimene zotanthauza kuti ena akadzandipempha kuti bambo kuli matenda dzadzozeni ndisakanyinyirike, mafuta ake ndi amene aja okatakhala nandipatsa zaka 5 zapitazo. It's meant for me to benefit others. Aliko anthu amatifunira zabwino. Ineyo ngati wansembe ndaziona, ndikhulupirira ansembe anzanga ndi mboni. Yotuma kumana ndi anthu koma hai bambo zimene mmayankhula ine ndipo zimandisangalatsa, nzochitika. Ine ndipo zimandisunda, ndizochitika. Komatu tisayiwala Ambuye sananguwauza kuti mukalandira zabwino zoskhali. Akunenanso kuti rejection is there. Ndi mutumiki mutimakanidwa. Timakanidwa ndi anthu amene samenera kutikanayi. Amene uja msamangomona ndi galu wachabechabe. Amene aja ni kutikambira zoyipa. Ambuye Yesu amafuna ophunzira ake apange develop shock absorbers. Mulandira zabwino, mulandira zowawa. Umenewo ndi mtanda, umenewo ndi utumiki. Ambiri timakhumudwa tikayamba kulandira zokhoma. Asistere ena ankandidandaulira kuti pagulu pamene tili ndikaponya idea anthu sakuyilandira ndi gululo ndingolithetsa. Nanena kuti utumiki ndi umenewo, tsiku limene mudzathetse ndi limene anthu adzakuwuzeni kuti mudathetsa chinthu chabwino. Keep moving. Zina zimene timalandira nzoti ukazifunsa wekha nkumati kuma zimene akunena nzainedi kapena alikonso wina ali ndi dzina ngati langali. Stories completely 100% parallel. Kuli zina anthu akakukambira omati mwina adi kapena, koma zina omadapo anzanga bwanji kodi. It's part of who we are. Do your best. China chimene afuna tionetse chimenecho. Do your best, leave the rest to God. Mukalalika, mukachita izo, mukathandiza anthu, mukalipira school fees, mukathandiza anthu mwanjira zosiyana-siyana, mwachita mbali yanu, zinazo musirena Ambuye. Move on to preach to others. Tikabwera mawu athu oyamba, afuna mfundo imodzi imene tingayigwire ndiyonena kuti kutembenuka mtima kwenikweni kumabweretsa kuyamba kwatsopano. Repentance brings transformation. Tikati tatembenuka mtima, anthu azichita kuona ndi maso kuti tatembenuka. Tukamba chifukwa chachani? Tamva mawu oyamba kuti Yosefe atadziulula kwa azibale ake kuti iyeyo tsopano ndi wachikulire ku Egypt, anafuna awayese azibale ake aja kuti kodi adatembenukadi mtima. Ndiye mukumbukire kuti amene adamugulitsa anali Yuda. Ndikuti dzina la Yuda ali ndilovuta kwambiri. So Yuda adamugulitsa. Ndiye akuti Yosefe adatenga chikho chake chokongola nkuchiponya muthumba la wang'ono kwambiri Benjamin. Ndiye atanyamuka anthu aja Benjamin posadziwa kuti mthumba muli chani, Yosefe adauza tabwerani tiseche mmodzi-mmodzi. Adasecha nkupeza kuti mu thumba la Benjamin muli kapu yokongola kwambiri ya anduna. Ndiye akuti adauza kuti nonsenu zipitani, koma uyu yekha walakwira lamulo aponyedwa ndende. Yuda yemwe uja amene adamugulitsa Yosefe uja akunena kuti chonde mbuye anga tapemba nanu, mchitireni chisoni mwanayo. Bambo mwana wawo wina adaso analasa namzindikire Yosefe by this time.
mwana wina adasowa, koma uyu yekha ndipo lilira pa bambo. Chonde takupembani musamponye ndende. Ngati mungakondetsetse chilangocho chigwere pa ine, ndigwira ndine ukaidiwo. Izi zidamkondweretsa Yosefe, kunena kuti uja adandigulitsa uja, pano akuombola ndi kumateteza azibale yake. Yuda anapanga undergo transformation. Ambiri mwa ife timati Chikhristu chidatisintha, Chikhristu chikutisintha, zona zake nzakuti tikadala akunja, machitidwe athu amaposa amene tinkachita dzana. Yuda chikhale chitsanzo chathu, kulolera kupanga sacrifice moyo wake ndi chilango for the sake of kuti Benjamin atulutsidwe aime pabwino. Tipemphererane wina ndi nzake kuti tikamamva mawu a Mulungu kutembenuka mtima kukuzoonekera adali otere dzana, lero salotere. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kuchita kufuna kwanu. Mwalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.